Akademia Loriku Semo Taekwondo prepara ona atleta na'in 12 ne'ebé sei kompete iha eventu internasionál Gelora 2 Taekwondo Indonesia iha Yogyakarta fulan ne'e. Iha fin de semana ne'e, Asosiasaun Akademia Loriku Semo Taekwondo sorumutu ho Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste molok desloka ba Yogyakarta, Indonézia, semana oin mai. Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gil Alvares Fernandes, hateten, partisipasaun Klube Loriku iha eventu ne'e importante tebes atu reforsa ligasaun ho federasaun no mós reprezenta rai doben Timor-Leste ho dignidade. Aleinde ne'e, atleta sira-ne'e la'ós de'it ba partisipa, maibé presiza lori rezultadu di'ak ba nasaun, hodi hatudu katak esforsu tinan barak nia laran la saugati. Ohin hato'o ona lia-menon ba sira, lia motivasaun ba sira, katak sira bá reprezenta rai doben Timor-Leste, bá ho dixiplina, bá ho atitude ida ne'ebé di'ak, ho nune'e ita bele hatudu ba mundu internasionál katak Timor-Leste mós bele. I ha'u motiva sira para sira bá ne'ebá, sira bá ho liman mamuk. Mas fila fali mai, tenke mai ho medalla ruma para hatudu ba federasaun no rai doben ida-ne'e katak durante sira-nia esforsu iha tinan barak nia laran, sira hatudu duni katak nia rezultadu mak ida-ne'e. Ida-ne'e maka ohin ami hasoru malu, objetivu para sira dia 16 agora, sira ho ekipa 12 pessoas, eh? 12 pessoas sai husi Timor ba destinasaun iha Yogyakarta. Enkuantu Prezidente Asosiasaun Akademia Loriku Semo Taekwondo, Helmia binti Ahmad Alkatiri, sente kontente no orgullu tanba sira-nia ekipa hetan apoiu direta husi federasaun molok desloka ba tuir kompetisaun nivel internasionál ne'e. Portantu, partisipasaun ekipa Loriku iha eventu ne'e la'ós de'it lori naran no klube, maibé mós reprezenta nasaun RDTL no mós Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Tan ne'e, husu ba timoroan sira atu suporta ekipa ne'e liuhusi orasaun. Nian, ami husi Asosiasaun Akademia Loriku Semo Taekwondo sente kontente no orgullu tebetebes husi tempu husi ezekutivu Federasaun Taekwondo, akompañamentu diretamente husi prezidente federasaun, simu ami ho atleta 12 pessoas ne'ebé atu bá kompete iha Jogja, iha eventu internasionál Gelora kedua. Mas ha'u dehan foin daudaun orgullu tanba dala barak ona Loriku sai ba rai-li'ur tuir kompetisaun. Mas nunka iha serimónia ida hanesan ne'e. Agradesimentu husi ami ba estrutura, ho konfiansa husi estrutura mai ami. Ida-ne'e foin primeira vez. Espera servisu hamutuk entre klube ho federasaun kontinua ho di'ak, tanba ami hamaun an iha federasaun, ami mós tenke iha, ami mós tenke hatene an, hatene an atu fó aviza, fó hatene ba federasaun ho membru tomak Taekwondo Timor-Leste, katak ami atu sai, ami sai ba rai-li'ur ba kompete, la'ós lori ami-nia naran rasik, ami lori Federasaun Taekwondo, lori Taekwondo Timor-Leste nia naran tomak ba kompete, liuhusi Klube Akademia Loriku Taekwondo. Bá iha ne'ebá, ami kompete, lori bandeira Timor-Leste, lori mós bandeira federasaun, ho ami-nia klube nia bandeira rasik. Jadi, hanesan ami bá ne'e la'ós lori ami-nia naran. Ai, lori reprezenta Taekwondo Timor-Leste tomak. Ne'ebé, ha'u hanesan prezidente ba Klube Loriku, husu ba Taekwondo Timor-Leste tomak, husu ba maun-alin, família Timor-Leste laran tomak, atu kontinua suporta ami ho orasaun, apoiu ami ho orasaun. Espera katak atleta ne'ebé Loriku prepara ona, 12 atletas, husi 12 atletas ne'e sei kompete iha kelas, 17 kelas, poomsae na'in-lima, korihi 12 korihis. Espera katak ami bele fila iha dia 25 de junho, lori rezultadu di'ak mai prezidente ho ezekutivu federasaun tomak, ho ba Taekwondo Timor-Leste tomak. No partisipasaun Akademia Loriku iha eventu internasionál ne'e nu'udar pasu importante ida ba dezenvolvimentu Taekwondo Timor-Leste. Nune'e mós sai oportunu ida atu afirma kapasidade atleta nasionál iha palku mundiál. Reportajen Epifania de Carvalho ba Televizaun Timor Post.